Loron 2 fulan Novembru, tuir señór padre nia pontu de vista kona-ba signifikasaun importante liu ba sarani katólika iha selebrasaun importante rua ne'e, oinsá? Loron dia 2 ne'e, loron ida ne'ebé ita selebra klamar sira hotu-hotu ne'ebé mate, sarani, moris iha rai ida-ne'e hamutuk ho ita, maibé sira seidauk tama hela lalehan. Transtorna tiha buat ida-ne'e, sai tiha hanesan fali loron májiku ida ka ita atu bá husu SDSB fali iha matebian sira, ita atu bá halo ne'e, i barak liu halo buat ida programa ida be see bikan matebian, hanesan matebian atu han lae. Ha'u hanoin, ha'u haree iha fatin barak, sarani sira hanesan seidauk komprende buat ida-ne'e, i sira hanoin katak iha loron ida-ne'e, i mate klamar ne'e ita bele sosa nia tama lalehan, lae ida. Loron ida-ne'e la'ós loron ne'ebé ema atu bá husu misa ho intensaun, tau envelope, osan bele barak to'o ne'ebé ema la sosa lalehan. Di'ak, oinsá padre nia haree sarani katólika sira-nia prátika iha loron finadu hanesan sira bá tau ai-funan iha rate, i lori mosa han ka buat seluk hodi tau iha rate leten. I ho intensaun ida-ne'e atu oferese ba matebian. Oinsá ho padre nia haree kona-ba ida-ne'e? Di'ak, ida-ne'e ita dehan ne'e superstisaun ona ne'e ka. Ida-ne'e, matebian ne'e la iha tan, la han tan ona buat materiál sira ne'ebé ita han, ita konsome, ne'e ita konsome, ita bá para hotu iha rai-kuak de'it ona tiha ona. Labele bá tan. Agora, sarani ne'e presiza de'it mak orasaun de'it, la presiza tan buat seluk ida. Buat seluk ne'e, ita hakarak atu fó seguransa ba ita-nia an, ne'e ka. Ne'e ita sarani sira mak ita la fiar ona iha Maromak, ne'ebé ita mós fiar ita-nia an rasik, ne'ebé hakarak seguransa ba ita-nia an, entaun ita tenke bá dehan matebian sira-ne'e atu proteje ita. Lae, ida proteje ne'e Maromak de'it mak proteje. Ne'e ita dehan ne'e dezviu ida ona, ne'e ka. Dezviu ida ona, sarani sira-nia vida ne'e, katak fiar ne'e, la'ós bá ona iha Maromak, maibé fiar ona mós iha buat seluk, katak fiar mós iha mate klamar. I dala barak ha'u iha konseitu ida-ne'e katak ema Timor ta'uk mate klamar liu Maromak. Ta'uk mate klamar liu Maromak, tanba sá? Sira dala ruma, sira bá, la bá igreja, la bá saida, mas kuandu matebian mai fó sala mehi sira, sira bá kedas uma kreda, bá husu misa, buat ne'e, tanba matebian mak lori sira. Ne'ebé ita dehan katak iha ne'e ita kahur buat barak, ne'e ka? Ita-nia fiar ne'e seidauk moos, i buat sira hanesan ne'e mak halo loron ida ita bá purgatóriu duni. Ita bá iha purgatóriu ahi ne'e atu purifika ita-nia, tanba ita-nia fiar ba Maromak ne'e la loos ida. Entaun, amu, ida-ne'e nia sala ne'e husi ida-ne'ebé? Ida-ne'e ne'e, ita dehan katak ita kahur ona, ne'e ka? Kultura, tradisaun, ita-nia avó sira fó han matebian ne'e, tanba sira la iha misa. Sira nunka hatene Eukaristia. Sira nunka bá selebra Eukaristia. Ita iha ona Eukaristia atu selebra, ne'ebé ita bá selebra Eukaristia ne'e katak ida-ne'e ne'e, buat ne'ebé klamar ida presiza, orasaun ida-ne'e ne'e, orasaun di'ak liu mak Eukaristia ne'e, atu klamar ida presiza hodi bele tulun nia ba lalehan ne'e mak Eukaristia de'it. La'ós hahán sira-ne'e. Hahán sira-ne'e ita dehan ne'e ita bá iha sintina remata ona. Hahán ne'e matebian ne'e. Oinsá, espíritu ho matéria ne'e nunka bele kahur malu. Ita-nia intensaun de'it, ida-ne'e ne'e fó seguransa ba ita liu, ne'ebé ne'e ita kahur ona fiar ho kultura. Sin. I katak ne'e ladún, ita tenke purifika buat ida-ne'e. Entaun prátika ida-ne'e la loos. Prátika ne'e la loos. Sin.